Hello, leitung mun tuamtuam a om nu le pa, u le nau a kuamah ciat, Bethel Zomi Church Bangalore page panin a masa in noset masa nuam ing. Kim le pam khuahun luanzia i et tak ciangin ah buaina om kawikawi in a diakdiakin i Kawlgam khuahun luanzia i et tak ciangin ah cih nading mel zong thei lo in ah i sep masak ding, i sep nanung ding zong thei lo in lungkham mangbangin i om laitak ahi hi. Ahi zongin ah hih bang thu le la bilbial kawmkal ah Pasian in bang hangin hih bang teng piangsak a bang sem dingin hong deih ahi hiam cih i theih ding kisam ka sa hi. Hih bang dotna tawh kisai pen kei a kipan khangno a tamzaw phial in ah a sim tham in ah kibuai le kithei nuam ciat hi. A piangthak khinsa, Jesu Honpa le Gumpa a sang khinsa khat in ah Pasian i deihna kithei nuam in ah Pasian in ah bang sem dingin ah hong deih hiam cih kithei nuam ciat hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Pasian in bang sem ding hong deih a, bang dingin ah, bang dingin hong sawl hiam cih kician takin ah hong hilh ahih manin ah hih video a tawp dong en lecin ah Pasian i hong sawlna, Pasian i hong deihna thei ding hi teh. New Testament Thuciam Thak i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah thupiak lian penpen nih hong pia in ah a masa in ah bang hiam cih leh na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi cih leh a nihna bang hiam cih leh na pumpi na it bangin ah na vengte it in cih ahi hi. Hih Lai Siangtho mun tegel i et tak ciangin ah Pasian in ah amah a it ding le midangte a it dingin hong deih hi cih kitheisak nuam hi hang. Amah a it ding le midangte a it ding bek tham lo in ah Pasian in ah a kamciam thaman hong pia ding hi cih zong Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi. Marku a lian 9 a neu 21na sungah kimu thei hi. Tua manin na khempeuh hong pianna, na khempeuh ukna aana a nei Pasian, ama ngimna le ama geelna bangin ah na a sem Pasian in ah a tapa khat bek a neihsun haza lo in ah itna hong lak in ah leitung mi khempeuh nuntak tawntungna i neih theih nadingin ah Calvary mual tungah a sisan bua in ah itna hong lak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i hong itnate phawk a, eite zong mite tungah itna nei in ah lungdam kohna tawh Pasian khephung zuan in ah i mawhnate pan kisik kik in ah Pasian i phawk ding hong deih ahi hi. Tua bek tham lo in ah Paul in ah bang ci hiam cih leh Roman a lian 12 a neu 1na bang ci hiam cih leh na nuntakna mahmah a hingtang biakpiak nadingin ah pia in cih leh tua bek tham lo in ah Efesa a lian 5 a neu 15 panin ah 17na sungah zong kimu thei hi. Nasep hoih a sem dingin ah Pasian in hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian deih nuntakna, Pasian in ah bang sem dingin ah hong deih hiam cih i theih nadingin ah vanzat hoih penpen nam thum om in ah a khatna bang hiam cih leh Lai Siangtho Pasian kammal ahi hi. A nihna Pasian hong piak na talent na siamna hi a, a thumna ah na dinmun en pha kik lecin Pasian in ah ama dingin ah bang sem ding hong deih hiam cih na thei ding hi. Hih na dinmun i cihna sungah bang hiam cih leh na pilna zong hi thei ding, mate na buaih na degree te zong hi thei ding a, na neihsa na sum le na paite zong hi thei ding hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Pasian kammal bangin ah nungta in ah a nihna ah Pasian hong piak na talent na siamna pen Pasian minthan nadingin ah zang in ah a thumna mate na dinmun na neihsa na pilna na siamna na sum le na paite kim le paam tawh kituakin na zatna ka leh tua in ah Pasian deih nuntakna hong hi ding hi cih a kiphawksak phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah lungdam kohna tawh Pasian na in ah Kha Siangtho i kimakaihsak ding kisam hi. Tua hi leh i nuntakna a siangtho nuntakna nei in ah ei nuntakna tungtawn in ah midangte in ah Jesu muh lawh ding a tua in ah Pasian deih nuntakna hong hi ding hi cih tuni in ah hih teng tawh a kihanthawn hi hang. Pasian in ah mimal khat ciat ama deihna bangin ah a nungta kim ciat ding thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam.